ТӀемалой бу аьлла ши стаг, цхьа зуда йийна ГӀалгӀайчуьрчу Несарахь ницкъаллин структурийн белхалоша. Къоман антитерроран комитето чӀагӀдо, уьш террор чулацам болу зулам дан дагахь хилла бохуш. Ши стаг, цхьа зуда дийначул тӀаьхьа, цаьрца хилла кхин цхьа стаг каравеана аьлла хаам бина ТАСС агенталле меттигерчу полицера хьастано. Дуьйцуш дац байинчеран цӀераш муха ю. Нохчийчуьра вахархо реза вац Кадыров Рамзанан 26 шо долу гергара стаг Кадыров Хас-Мухьаммад чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан Соьлжа-ГӀаларчу урхаллан куьйгалхо хӀотторна. Цунах лаьцна хаттар хьажийна цо еарин дийнахь Путинца хиллачу «Прямая линия» программе. Соьлжа-ГӀаларчу милицин хьаькам муха хӀоттийна лахара лейтенант аьлла яздина шен цӀе ца йовзийтинчу хаттаран авторо. Хьалхо президенто дакъалоцуш йолчу «Прямая линия» программехь Нохчийчоьнах хьакхалуш долу хаттар ца хиларо гойту тешам хилар, республикера хьал цхьана эшшара дӀанисдала доьдуш хилар аьлла яздинера шен ВКонтакте агӀонехь Кадыров Рамзана. ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхо хоржур ву юкъара кхаж тосучу дийнахь, гезгмашин беттан 9-чохь. Цу тайпа сацам бина ГӀалгӀайн республикан парламенто. ХӀара бутт болуш республикан куьйгалхо цу кепара харжарна дуьхьал митинг хилира Магасехь. Иза вовшахтоьхначу нахана гӀуданаш тоьхна Ӏедалша. Оьрсийчохь кху деношкахь дӀайолалуш йолчу футболан дуьненан чемпионатехь дакъалоцуш болу Мисарара футболхой Соьлжа-ГӀалахь «Ахмат-арене» бевр бу тӀедогӀучу кӀиран дийнахь, мангал-беттан 10-чохь. Тренинг йийр ю цара шайн хьалхарчу ловзарна кечлуш. Цаьрга хьожур болчарах дукхахдерш бераш хир ду аьлла дӀахьедар дина республикан парламентан спикеро Даудов Мухьаммада.